Ini adalah bagaimana cara memikat burung kutilang. Dipancing dengan burung kutilang yang kacor dan sudah jinak, dan langsung mendapat satu burung kutilang. Di dalam ranting tersebut sudah dipasangkan dengan pulut atau lem yang sangat keras, sehingga ketika burung kutilang tersebut bertengger atau hinggap di ranting tersebut tidak dapat keluar lagi, dan dapat satu lagi teman-teman. Dan ini yang ketiga mau dapat tapi ternyata sudah pergi lagi. Dan inilah bagaimana cara memikat burung kutilang. Jangan lupa untuk like dan subscribe.